Lugupeetud võistlejad, 11. korda oleme kogunenud, nagu näod on alles täiesti tuttavad, sest 3-4 kuud tagasi me talvekuudel kohtusime siin. Nüüd oli nagu mõte, et viia läbi võistlused aasta algul. Pärnu rajoonis ja tervenisti meie vabariigis toimuvad praegu olümpia raames talimängud. Eelmisel laupäeval toimusid talimängude raames Sindis motocross ja me võime siiski öelda ka seda, kuna tänastest võistlustest võtavad osa ainult meie vabariigi ekipaažid, ka need võistlused on mingil moel samuti talimängude raames. Lugupeetud võistlejad, ma tahaksin tervitada teid edasiralli orgkomitee nimel ja avaldan kindlat veendumust, et orgkomitee on teinud kõik, et võistlused laabuksid edukalt. Lubage seega lugeda edasiralli avatuks ja võistluste lipu heiskavad eelmise aasta võitjad Vello Lehku, Juha Mänd. Võistlejad lipule palved. Võistlejad vabalt. Sõna tervituseks on Pärnu ühendatud almaviikomitee esimehel seltsis Endel Mönderit. Tere tulemast jällegi siia edasi kolhoosi maile. Ja kui peale 10. rallit oli organisaatoritel arvamine, et hakkame nüüd siis talverallisid läbi viima, siis ilmataat ilmselt pani kõik mängu selleks, et talverallist tuleb vist jääralli. Lubage kõigi almavüürlaste Pärnu rajoonist kui ka linnast olevate almavüürlaste nimel soovida teile nael kummi ja lõbusat finissi. Sõna tervituseks on edasi kolhoosi juhatuse esimehe asetäitjal seltsis Siitanil. Lugupeetud sportlased, lugupeetud külalised, lubage mul tervitada teid ja ühtlasi ka soovida teile meelsat niisugust sportlikku vaimu. Meie võistlustel, mis saavad kohe küllaltki liigelised olema. Ma juba leidsin võib-olla killukese siit mõtet, et on meie rajooni või õigemini juba siis nüüd ka meie majandisse tulnud üks säde, see on võib-olla isegi sealt kuskilt Kalgari maadelt ja tahaks loota, et seda sädet jätkuks ka teile siis, kui võib-olla
generaatorid ei anna seda enam pärast vallide ja kraavide ületamist. Nii et edasi kolhoosi juhatuse liikmed tahaks näha, et jõuaks kõik meelsasti ja toredasti finišisse, kuid teiselt poolt ka veidikenegi olla pealtvaatajate poolt, sest ma usun, et meil on olemas niinimetatud ka teine partei, kes ootab seda rajanalja. Nii et tahaks näha nii üht kui teist. Lubage soovida, et võistlused läheksid meie mail kõik ilusti korda ja ühtlasi, et oleks teil ka pärast võistlust meeldivat topsimist ja töötamist oma masinate kallal, mis meenutavad võistlusi, mida nimetatakse juba nüüd edasimail põrsaralliks. Mul on täna ka üks võib-olla niisugune eriline ülesanne just meie kollektiivi poolt välja pakkuda ja tänu siin suure võistluskonna osavõttu nagu seda toetama kutsuda. Meie tulihingelisel sporditööjuhil ja ühtlasi ka tänase ralli peaeestvõtjal Arno Maidal on nimepäev ja lubage mul anda siis juba nüüd kogu meie tänase ühise pere nimel talle üle üks lillekoll. Lubage anda võistluste juhtimine üle võistluste peakohtunikule seltsimees Kalju Koidule. Lugupeetud võistlus, tere tulemast edasi ralli. Olgu, et kujuneb välja jäärad, aga meie kohtunikud on selleks valmis, et registreerida teie tulemusi. Nii, et palusti rajale viia ja kohtume saalis veel koosolekul. Enne start on kell 15.00.
pool tundi hiljem siis ja kolmas start on öösi kell 2:00. Tund aega siis sügisesel ajal. Esimese masina ajal. Toitlustada saab ka nüüd juba osad, talongidega hakkab siis, kui esimesed ringid tagasi. Kellel soovi või nii puhvetast Tapula ära paistab, et kooperatiiv on meiega nii leebe olnud ja meil vastu tulnud ja on igati võistlejate koht. Teisele liigale, kuidas on soovid, kas teeme öösi ära või tahate kõik koos lõpetamist teha? Öösel, jah. Siis on orienteeruvalt pakume 4 ringis välja, kuna 5 peab meil olema siis plats puhas, esiliiga hakkab peale 5 tuleb. Ei, loega siin paistab, et plats mahutab ära, kui ei olegi esiliiga saanud veel platsilt ära minna, tegevus saab käia, nii et Kimmina parkis saab tegutseda siin ja võib juhtuda nii, et ei oleks selles momendis kõik tehtud, aga hakkame siis ikka 2 jaoks. Kui teie soov on, siis teeme 2 jaoks avuda. Ei. See on vaja. Või üldse, lõpumasin katsub hoida võistlejatel sabas või sõidab oma aja vahel? Lõpumasin on sabas muidu üldiselt, aga kart on, et lõpumasin võib tõsta maha käia. No see on loomulik. Ja, aga algul ta muidugi saab. Algul saab. Nii, siis meie telefonid, kui tahate üles kirjutada. Meil on üks on rajooni numbriga, see on Pärnu linnast, saab helistada ilma eelnumbrita 43171. Rajoonist tuleb valida 0 ette ja oodata ära see toon ja siis valida number 43171. Ja siis 2 telefoni on siis rajooni kaudu, nendel tuleb 9 ette valida ja 94 540 ja teisel ka 9 ette ja 94 570. Kui on vaja staapi kätte saada, nendel 3 telefonil on võimalik. On vaja korrata. 0, toon, 43 171. No seda küll, vahepeal anname sõna võib-olla rallikomitee esindaja. Palun. Tähendab, kõik te olete kursis, möödunud aasta tähistas Vabariigi ralliaktiiv 30 aasta juublit. Tähendab, 30 aastat see tähendab sõjaaegsel ajal. Toimus rallikomitee poolt pidulik õhtu, sel õhtul mitmed inimesed ei saanud ühel teisel põhjusel olla. Ka momendil ei ole kõik kohal, aga kes on kohal, lubage üle anda Augsburgi organisatsiooni rallikomitee tänukiri tehtud töö eest eelneval perioodil. Kõigile tuttav sekretär Lahi Maik. Samuti kõigile tuntud Urve Nõmmiste. Ja Andres Andevei. Nii, tavaks see jutt puudutab esiliigat põhimõtteliselt 88. aasta ENSV koondvõistkonna kandidaadid. 7. klassis on kandidaatide tekst üles seatud. Muidugi see ei tähenda seda, et siin võib tulla elu jooksul muudatud. 7. klassis Seger ja Kulli, 8. klassis Raidon Karjus, Lehtko Aava, Kasa. Ja 10. klassis on momendil Olbrei Vaarma. See on teile teadmiseks, et rallikomitee on arvestanud nende ekipaasidega. Kui
tuleb keegi, kes sõidab need lennad kõik üle, toimub korrigeerimine. Jutt põhimõtteliselt nüüd teisele liigale. Väga palju on küsimusi, probleeme olnud. Möödunud mootorite maailmas oli jutt eile päeval Vikerraadios sellest teise liiga niinimetatud rallikoolist. Miks ta on ja miks ta vajalik on? Tähendab, küsimus on niisugune tõesti, et see rallikool hakkab tööle 1. märtsist eeskätt teise liiga sportlastele, kõigepealt teise liiga niinimetatud tegevsportlastele. Kas tuleb 4 või 5 või 6 gruppi käesoleval aastal on väga raske ütelda. Ilmselt Tartu regioon või Lõuna-Eesti, Kagu-Eesti, kõik see, ilmselt seal tuleb eraldi, küll mitte nii nagu Vihkeris öeldi maha, et iga neljapäeva õhtu 2 kuu jooksul ilmselt seal on natuke teistsugune töövorm. Milleks see vajalik on? Tänane saite võistlusmäärustikud. Kõik. Igaüks tõlgitseb võistlusmäärustikku omamoodi. Igaüks tõlgitseb tehnilisi tingimusi omamoodi ja nii edasi ja nii edasi, nii edasi. Tähendab, sealt peale võistlusmäärustiku peale tehniliste tingimuste saate mingisuguse osa pilooditööst, saate mingisuguse osa sturmanitööst, saate minimaalse mahu, mismoodi autot ette valmistada. Ühesõnaga saate kõik need asjad nii teada, et nii on ja teistpidi ei ole mõtet üldse hakata mõtlema. Sest väga paljud siin arutavad, aga ikka võib-olla võiks ka nii. Tähendab nii ja kõik. Elementaarselt. Toru on niisugune ette nähtud toruparkas, siis ta niisugune on. Igasugune agalt ühesõnaga. Et lõpetada kõik see asi ära. Eeskätt teine liiga, kui asi jõuab, kuidas see asi kõik käima hakkab ilmselt. Järgi jõuab ka esiliiga koht kätte. Aga põhimõtteliselt nii see asi on praegu paika. 10. ja Nõukogude Liidu autoralli meistrivõistlustel jõuti 30. raja jooneni. Ja võib-olla, et kui meil tänase stardini on jäänud veel 10 minutit aega, kui stardilipp langeb tänasele esimesele ekipaasile, Leho Karjusele, Märt Ilvesele, siis heidaksimegi pilgu Nõukogude Liidu meistrivõistlustele 30 aasta lõikes. Selle 30 aastaga aastast 1958 kuni 1987 on Eesti NSV rallisportlased võitnud 80 medalikomplekti. Kui päris täpne olla, siis 78 medalikomplekti ja 2 üksikut medalit 79. aastal oli Tõnu Vunni 2 medalit spetsiaalmasinatel ja Volgade klassis paaris koos moskvalase Vladimir Kanina, kuna tegemist oli aga Spartakiadi aastaga, siis jagati ka punktid pooleks, ei läinud need mitte ainult Moskva kontosse, kuna Vunn oli Eesti esindaja, tulid sealt pooled punktid ka Eestimaale. Nii et 80 medalikomplekti, millest 22 on kuldmedalit, 32 hõbemedalit ja 26 komplekti pronksmedaleid. Eesti NSV rallisportlaseid, kes on Nõukogude Liidu meistrivõistlustelt medali pälvinud, on 82 ja NSV Liidu meistriks on tulnud 33 eestlast. Kui võtta aluseks olümpia mitteametlik punktiarvestus ja jagada punkte nii, et kuldmedali eest 7 punkti, teise koha hõbemedali eest 5 punkti ja kolmanda koha eest 4 punkti, on pingerida juhtimas vennad Hardi ja Udo Mets, kes on Nõukogude Liidu meistrivõistlustelt toonud koju 6 medalit. Nende 4 esimest medalit pärinesid Volga masinaklassis, 2 viimast hõbemedalit on tulnud vastavalt 9. masinaklassis ja masinaklassis A2 spetsiaalmasinatel. 5 medalit on 3 Eesti NSV rallisportlasel Ilmar Raissaarel, Margus Virkojal ja Rein Talvaril. Ja kui punktide keele asja ringi panna, siis 3. ja 4. kohta on jagamas Ilmar Raissaar ja Margus Virkoja, kellel võrdselt 2 kulda, 2 hõbedat ja pronksmedalit, mis teeks siis 28 punkti. Ja kõigest punktiga jääb nendest maha Rein Talvar, kellel 2 kulda, 1 hõbe ja 1 pronksmedal, sest esimesed medalid võitsid nii Ilmar Raissaar kui ka Rein Talvar eraldi ekipaasidest. Ilmar Raissaar, nagu mäletame, 1981. aastal 10. masinaklassis, siis veel Tartu taksopargi võistlejana hõbemedali. Ja
Rein Talvar Harju-Kekki värvides võisteldes 1982. aastal Nõukogude Liidu autoralli meistrivõistlused 8. klassis võidetud pronksmedal paaris koos Ando Nõelaga. 6. kuni 8. Valdek, 15. 16. kohta Madis Possul ja Tõnu Vunn, 17. 18. kohta Ivar Peedu ja Juhan Kasemaa. Ja siis tuleb pingeritta juba vahele mehed, kes on pälvinud 2 medalit. Rein Sild ja Toomas Mändve. Ralli saavutas teise koha siisamas edasi karikarallil ja Eesti NSV meistrivõistluste pronksmedal. 85. aastast teine koht Paide rallit ja Eesti NSV meistrivõistluste pronksmedal. Nii et 3 viimasel aastal on mehed pea igal rallil, kus nad on startinud, olnud ka pjedestali kohanõudejad. Ja täna on siis mehed tegemas, võib öelda, oma 4. sõitu spetsiaalmasinate klassis. Esimene sõidu tegid nad juba 86. aastal, kuid see oli Nõukogude Liidu spetsiaalmasinate klassi meistrivõistluste. Teedel Tiit Lutter ja Anne Kiisolt tegid eelmine aasta väga hea sõidu rahvusvahelisel autorallil Lada 87, kui nad saavutasid 4. omas masinaklassis 4. koha ja pjedestali koht 3. koht jäi kõigest 7 sekundi kaugusele. Hästi sõitis Tiit Lutter ka mullusel hooajal lumeraja sõitsid Ants Rüüti karikavõitlustel saavutas ta pronksmedali ja pronksmedali saavutas ka Eesti rallikrossi meistrivõistlustel ja tänane Eesti NSV meistrivõistlustel nad kahjuks katkestasid ja ekipas, kes ka alates eelmise hooaja lõpus asus üle siis seeria masinaklassi A2 spetsiaalmasinate klassi. Varasematest aastatest tunamullusest hooajast teil ette näidata 4. kohad Vana-Tooma autorallil ja edasi autorallil ja samuti lugedes siin ette nende aastanumbreid on need läinud pidevalt kasvavas joones alates 83. aastast 141, 58, 59, 33, 42. Urmas meie ette, Aare Puht ja Aivar Mägi. Eelmise aasta standardi autoralli võitjad ja Paide autoralli teise koha omanikud 8. masinaklassis. 1986. aasta Tehumardi autoralli teise koha omanikud Vana-Tooma ja Eesti meistrivõistluste 5. koha omanikud. Ja 86. hooaeg oligi meestel selline stabiilselt hea, et ei olnud vingerpusse ei masinavärgiga. Kõik rallid, mis alustati, veerisid ka üle lõpujoone ja nende auto kandis liiganumbrit mullu 16. Kuna 87. aastal tuli ette ka katkestamisi, katkestati Vana-Tooma autorallil ja siis samas edasi karikarallil, siis nüüd kui isegi näete, kannab auto liiganumbrit. Siis 8. masinaklassis on 19 ekipaaži ja teie ees on siis 8. klassi liiderekipaas Vello Lempu Juhan Männ, kes on viimasel 3 aastal olnud pidevalt ka meie edukaim seeria auto ekipaas. 86. aastal oli aasta number 6, mullu 10 ja tänavu kannab nende auto aastanumbrit 8. Vello Lempu on Eesti NSV meistrivõistluste 2-kordne hõbemedali võitja aastast 85 ja aastast 87, 3-kordne Vana-Tooma autoralli võitja aastast 84, 86 ja 87. 85. aastal saavutas ta seal teise koha. Vello Lempu on mullune edasi karikaralli võitja, tunamullu siin Pärnumaa teedel Põrsarallil jäi ta katkestajate leeri ja 85. aastal saavutas ta pronksmedali. Nii et esimene ja 3. koht on Vello Lempul olemas, teine koht veel Põrsarallil puudus, kuid kindlasti minnakse rajale ainult võidumõtetega ja et kaitsta eelmise vahel on pigem mäletame veel Jüri Kullit 86. aasta sõitmise põhjal 10. masinaklassis Volga autol
mullusest hooajast alates aga kolis Jüri Kolli Tallinna taksopargist üle Tallinna autovedudesse ja tegi, ma ütleksin, ülieduka hooaja, arvestades seda, et tegemist oli alles esimest aastat Žigulide klassis, saavutas esikoha Kaitserallil, standardirallil ja Sehumardi rallil, teise koha edasi Kaitserallil ja kolmanda koha Vana-Tooma autorallil. Ainukene start, kus Jüri Kolli mullu ei nõudnud pjedestaalile ja kindlasti nende jaoks teie tunnest oli Eesti klassi hõbemedal ja veoautode klassi
Tegi mingi päri, aga seal on planeetis.
ütlevad, et oma arvestuste põhjal on nad praegu 3. kohal. On praegu sooritamas oma katset ja number 27 Aare Kokja liigse kiirustamisega võid sa siin kaotada 10-20 ja rohkemgi sekundi, aga mille kiirustamisega ja väikse minekuga võidab võib-olla sekundi paar, nii et näete, tõenäoliselt ongi targalt võitme. Aastast Jüri Kutsal juba Eesti NSV meister autorallis 82 aasta, hõbemedali omanik 84 aasta, medali omanik. Ei ole Eestimaa teedel sellist rallit ega võiduvõidu. Jüri Kutsal oleks sellest lõpetanud nõukogude autoralli meistri võistlustel. Mingi sugulusside ka suure korvpalluriga. Kes ta on? Isa poolt esimese ringi sugulane. Kas homme ja ka järgnevatel päevadel lähed Kalevi mängule ka kaasa elama? No soovime siis teile jõudu edu ja kuidas praegu oma sõit läheb? Harju kest. Mis see tähendab? Natukene halvemini kui peab. No kõige paremad. Nii et nagu näete, kiivri tagant ei ole siit ka ära tunda, aga nüüd on meeste enda kes selgus majas, et Margus Metstak ei ole siiski mitte see päris korvpallur Metstak, aga nagu ta ütleb, et isa poolt on tegemist esimese ringi sugulasega ja nagu siin rallivõistlus on lõppenud, nii kiirustab ta Tallinna poole, et juba homme olla tribüüni peal ja nii nimekaim Margusele kui ka tervele Kalevi meeskonnale kaasa elada. Ja juba hakkavad meie ette jõudma ka seeriautod, ekipaaž number 16 on praegu meie ees Jüri Kulli ja Albert Artjunjan. Vahepeal on jõudnud meieni info rajalt, et ekipaaž number 8 Vello Lehpu Juhan Mänd kohe esimesel kiiruskatsel on teinud väikese avarii ja koguni nii õnnetult, et Juhan Mänd on natukene seal jalga vigastanud. No loodame, et mitte tõsiselt. Ja võidusõit on siis jätkumas ja esimese seeriaautona, 8. klassi autona on siin meie ees Jüri Kulli ja Albert Artjunjan, Tallinna autovedude ekipaaž. Väga kaunis. Keegi siiski nobedam olla. Ekipaaž number 16 Jüri Kulli, tema ekipaažile oli Markus ning 3. koha Marek Toome, Aleksander Kõu. Nii. A2-s kolmandaks tuli Urmas Mägioja, Indrek Ilomets.
Kiisholz. Õnne ka sünnipäeva puhul. Kõigil. Eriauhind Annamõisa kiiruskatse puhul. Nii et kodu ümber muru rajab. Kõik te saate suure muruplatsi teha. Ja esikoha Leo Kaius, Märt Ilves. Linnud ka kaasa. Üks pidi munema, pidi tööd ka tegema. Lootsime, et selle muna saab siia kasti peale panna ja ei teinud lootusi. Üldvõitja on siis ekipaaž 65 Koval ja Küünemäe. Peremees annab üle. Lubage siis õnnitleda järjekordse põrssa omanikke. Täna on juba teine nagu välja anda. Üks läks nagu Mulgimaale, öeldi, et õigesse kohta minenud. Pidid oskama siga hästi kasvatada, ma ei tea, kuidas teil täna on. Sama asiga. Noh, siis ongi väga tore, saab terve paari. Ja võistkondade arvestuses saavutas teise koha Tehnika spordiklubi Karksi võistkond. Ja esikoha võistkond Mobile. Nonii, ja karikas. Lubage siis õnnitleda võidu puhul. Ja rändkarikas. Tagasi ka järgmine aasta. Järgmiseks aastaks. Täiega tagasi, kui põsi. Graveerida ka palume, kui ei saanud seal autoveod, ei saanud selle oma asjaga hakkama. Võistkondades rohkem arvestus ei saanud kui ainult 2. Nii. Vändre Katse-Sovoos andis Muraka katsel 8. klassi parimatele eriauhindu. Koval ja Küünemäe. Jah, siin on eriauhinne firma Mercal. Mõlemil on seal 2 koos. Kadjaste katsel peaks olema kuskilt Vändra kandist, jah, Vändra Vinter on juures, anti parimale 7. klassi sõitjatele Martin ja Varlikule Märt. Kõige pikemale ja raskemale 10. klassile on välja pandud auhind ka jälle Vändra maid. Ei, võidule. Oligi kõige raskem, jah, mitte kõige pikem. On Volgade klassi 2. koha omanikel Ivanovile Pisa. Selle teise kiirus, selle katse.
teine kiirused. Võidul ka. Ja siis kõige raskemale katsele kurgjale on auhind välja pandud 8. klassi Parts ja Kaarist. Need on meie šefide eriauhinnad. Vikero, jah. Nii, on jäänud üks mälestusmedal ja see on Pärnu rajooni arvestuses oli ainult üks ekipaaž lõpetas, oli ekipaaž 70 kohal. Pärnu rajoni medal. See Tohver. Tohver on. Sohver. Tohver kas seda? Tuleb üle anda. Nii, anname sõna seltsimees Aivõrdile. Tähendab, eile õhtul, kui me võistlust või päeva alustasime, me rääkisime möödunud aasta autoralli 30-aastasest juubelist. 30 aastat on autorallit peetud Eestist aktiivselt, 1/3 sellest ajast on tegelenud tänase võistluse üks suuremaid vaevanägijaid, Vello Prints, ja selle eest talle siis tänukiri. Kas soovib sõna Arno Vaidler? Jälle. Ma tulen latsi ikka siia kohe keskele. Ma rääkisin teise liiga poistele ja mul oli seal kergem rääkida. Teie ees ma tunnen natukene piinlikkust ka. Koolipoiss, jah, teie ees. Tänan toreda võidusõidu eest. Ma arvan, et neid arusaamatusi teiega oli vähem kui teise liiga omadega, aga meie võidusõit nagu oli selliseks väikseks kooliks ja ikkagi võidusõit ei ole üks ja ainukene kihutamine, seal on vaja natuke mõelda ka ja siis meie võistlus natukene seda mõtlemise harjutust nagu ka siin omas tänu Jumala armule loodud tingimustele, Jumala armust loodud tingimustele, siis see mõtlemise ainet pidi kõikidel ekipaažidel olema, kuidas oma võistlusi edukalt lõpule viia. Ja kui Viktor Ivanov kommenteeris, et oli raskeim põrsarallidest, siis nii ta ka vast ehk oli. Ja need, kes nagu öeldakse, ellu on jäänud, need on tõesti tublid olnud. Ja lubage siis soovida edasi majandi nimel, edasi rahva nimel teile head ralliaasta jätku. See oli algus, et ta edaspidi teil paremini läheks ja soovin teile head koju jõudmist, väljamagamist ja esmaspäeval kenasti tööle, kes autosid kloppima. Aitäh! Lugupeetud võistlejad, nagu näete, pikk võistluspäev on selja taga, on õnnelikud ja õnnetud, nagu öeldakse. See on alati rallis nii, ükskord juhtub vähem, apse teinekord rohkem, sellest sõltuvad meie vastavalt teedele, rallitrassile. Ja see oli 11. ralli meil ja nagu näete siin, ikka apsusid juhtub ka organisaatorite poole pealt ja kohtunike poole pealt. Peab ütlema seda, et see koosseis, kes seda rallit ikka läbi viib, see on tohutu suur ja inimesed ka vahetuvad.
me olime eelmisel rallil, mõtlesime küll, et kohtunikud on enam-vähem nüüd paigas, aga näed ikkagi väiksed arusaamatused asja juures on. Aga ma arvan, et te olete juba nii kogenud rallimehed ja see kohtunike koos, sekretäriaat, nagu öeldakse, nopib need vead välja ja paneb nad siis õigesse lahtrisse, nii on ikka see finiš välja kujunenud ja enam-vähem ikka õigele teele või õigele arvamusele jõutud. Ma ei tea nüüd mõni sõna veel rallist tagasi, nagu kui me siin ei küsinud, nagu öeldakse, tee peal ja muidu me ei saagi sellest toessa rallist nagu lahti, aga eks te ise seda mõtlete, kuidas te seda rallit edaspidi nüüd jälle nimetama hakkate. Aga aga meil on nüüd, see on lihtsalt nagu mõtteseid, aga meil ikka väike traditsioon ja arvame, et ikka järgmisel aastal teeme ka talvisel ajal ja kuidas siis ilm juhtub, eks me seda näe. Nüüd, et iga võistlus nüüd lõpetada, muidugi kõigepealt tahaks tänada siin organisaatorite poolt kohtunike kogu, kes on meil peaaegu ka traditsiooniline olnud ja veteranid, siin Elvi Merirand on kõikidel osalenud, peale selle veel terve rea lumeradadel ja nii et ma täpselt ei tea, peaks küsima, mitu korda ta on käinud. Aga ma arvan, et mitte rohkem. Ja ma arvan, et teeme ühise aploosi sekretäriaadile. Eile hommikust nii vara, kui need üles saati, ei ole silma nad kinni saanud ja teekond on nüüd pikk ka Tallinnas, nii et lõunani läheb veel ära, nad kannatavad selle ära ka. Kui nüüd iga võistlus võetakse siis lõppenuks, kui ka lipp langetatakse maha. Ja nüüd ongi siuke ettepanek, et võrsamehed ja absoluutvõitjad lähevad langetavad siis lipu õues maha. Ja meie siis tõuseme korra püsti ja võttes lipu poole. Kuidas sa vedud? Kes see seal on? Eile viimata, kes see seal on?